Nanti isintu samahlabezulu sikhona lapha eNtumbane kwelikaMthwakazi kaNdaba umzila kawulandela udlungane kaNdaba wadlunge manxolubeni umzilikazi kaMashobane. Nangu uSipho Bhalule esuka khona lekwalase-UK wathi ngeke alinyathele kwelikaMthwakazi engawabingelelanga amahlabezulu. Isihlanganiso samahlabezulu ngibonga lami ukuthi nginyathele lapha ekhaya, nginyathele lapha eNtumbane yile nyosi zenkosi engihamba nazo lapha, njengoba lizibona amahlabezulu. Lo mama onguye ozizalayo inyosi zalala esiswini sikamama uMandlovu. Siyabonga kakhulu ukuba khona lapha, silomlandu singamahlabezulu nsuku zonke lapho esikhona siphefumule isintu sethu, sikhulume ulimi lwethu, siziqhenye sizigqaje ngolimi lwethu, mahlabezulu amahle. Kwabase-UK ngilibingelele ngisithi mina lapha ngisekhaya eNtumbane. INtumbane ivele ilembali yona ngokwayo, ngokwakithi ilomlando, mahlabezulu amahle. Njengoba nginyathela emhlabathini wekhaya, sithola amandla thina singamahlabezulu kuzo zonke indawo lapho esikhona, lalaba abasemazweni wonke besabelele indawo zonke, singamahlabezulu sibuya sizonyathela mhlabathi munye, sikhonya sindawonye, sisithi thina singabakamzilikazi, njalo silenkosi, lenkosi yethu ikhona kwamanje, inkosi yamahlabezulu kayifi, kayingeke ife, izohlala ikhona. Siyabonga mahlabezulu amahle. Iyaoha. Iya. Ofunge ngesintu samahlabezulu kuba abanye besigxeka besola bethi kakade yebo saphupha ondaba yengwenya yahlala emanzini uzani kwabaphambili. Imbongi uSipho Bhalule oye wasungula kweliphesheya saye samemetheka kuhle komlilo wequkule honola nginkalo zonkana waye kwaswele kogulayo uvungama iManchester yonke. Gijimani ngazo zonke izindlela kuyobikela abangakezwa.